inimestes tekitab väga palju hirmu GMO. See tundub midagi väga hirmsat ja koledat. Ja järjest rohkem eelistab tarbija tervislikku toitu, mis on võimalikult looduslähedane. Ja kui öeldakse GMO, siis see hirmutab ära. Aga see hirm on tegelikult ka turundusvõte. Siin on näide soolast, mis on tarbijale, osale seltskonnale tarbijatest eriti atraktiivne, kuna seal on näidatud, et tegemist on GMO-vaba soolaga. Et ilmselgelt sool ei saagi sisaldada GMO-sid ja see on mõeldudki ainult nendele, kes teavad sellest valdkonnast võimalikult vähe. Nii, mis see GMO siis on? Tegemist on geneetiliselt muundatud organismiga, mis on organism, mille päritlustegureid on muudetud viisil, mis ei ole looduslikul teel võimalik. See on siis seaduslik definitsioon. Ma räägin sellest kohe varsti natukene ka lähemalt. Nii, näited. GMO on siis, kui on just biotehnoloogia meetoditega näiteks lisatud DNA-d või kas on lisatud geen või mingi DNA järjestus. Ja ei ole vahet, kas see DNA on pärit liigikaaslasest, kellega oleks võimalik ka ristata seda taime, või on isegi see DNA pärit sellest samast organismist. Näiteks igal taimel ja igal inimesel on kõik palju erinevaid alleele samast geenist. Kui taimel näiteks võtta üks alleel ja asendada sellega mingi teine alleel, siis tegemist on GMO-ga. Et ilmselgelt ei ole sinna lisandunud midagi hirmutavat ja uut. Samuti on tegemist GMO-ga ka siis, kui on eemaldatud mõned nukleotiidid, kui DNA-d on vähemaks jäänud, kui seda on tehtud nende meetoditega. Aga ei ole GMO, juhul kui on kasutatud uute sortide aretamiseks traditsioonilist sordiaretust, näiteks ristamist, või on kasutatud isegi ristamisel täiesti mitteloomulikke partnereid, ehk siis 2 erinevat liiki on kokku ristatud, kui selleks on kasutatud traditsioonilist sordiaretust, siis see ei ole GMO. Samuti kuulub traditsioonilise sordiaretuse alla ka mutageniseerimine, mis puhul muudetakse suhteliselt juhuslikult või täiesti juhuslikult määramata hulk genoomist. Seda Eestis praegu hetkel keegi ei kasuta, nii palju kui mina tean. Nii, mis see genoom siis on? Et räägime muudkui genoomist ja DNA-st, et genoom on siis täiskomplekt geene ja genoom on igas taimerakus. Ja see genoom siis sisaldab väga palju geene. Need geenid aga määravad taime juures praktiliselt kõik. Kasvu, saagikuse, välimuse, resistentsused, sobivad kasvupiirkonnad ja selles mõistes on igasugune sordiaretus geneetiline muundamine mingil viisil. Nii, et see, mida te arvate, et on looduslik toit, ei ole tegelikult lõpuni looduslik, sest igasugune toit on parandatud inimeste tarbeks sordiaretuse teel. Näiteks siin on näha siis see väikene terapea on siis teosint, mis on maisi looduslik eellane. Et kunagi vanasti hakati valima järjest paremaid järglasi, kuni 7000 aasta vältel sai sellest täiesti söödav vili. Nii. GMO tegemiseks on siis põhiline meetod see, et võetakse DNA lõik ja viiakse taime genoomi. Kui sellest rakust, kus see on õnnestunud, kasvatada rakukultuur ja seejärel uus taim, siis see muudatus on igas taime rakus, kaasa arvatud järglastes. See geen ei pea olema pärit bakterilt, aga on üks konkreetne geen,
beta-toksiini geen, mis on pärit bakterilt ja sellepärast see on siin pildil. Et võrreldes traditsioonilise sordiaretusega geneetiline muundamine on erinev. Ta ei ole parem või halvem, ta on lihtsalt väga erinev. Ehk siis kui võrrelda neid omavahel, siis mulle meeldib võrdlus, et see on nagu kirves võrreldes skalpelliga. Sõltub, mis on vaja teha. Mõnes olukorras on vaja muuta võimalikult palju ja vaadata, mis juhtus, samas kui teises olukorras on vaja muuta ainult väga väikest osa genoomist ja ei ole olemas paremat meetodit sellisteks täpseteks töödeks kui geneetiline muundamine. Nii, see DNA saadakse rakku siis kahel põhilisel viisil. Üks on agrobakter, mis on bakter, mis on võimeline viima ühte DNA lõiku taime genoomi. Looduslikult tekitab see bakter selliseid kalluskasvajaid, aga tänapäeva teadus on nii kaugele arenenud, et on võimalik muuta selle bakteri genoomi viisil, et ta ei tekita enam neid kasvajaid, vaid sinna taime genoomi läheb just täpselt vajalik geen. Teine variant on bioballistika, mille puhul siis see DNA paisatakse sinna taime rakku ja siis vaadatakse, kas õnnestus või mitte. Agrobakteri puhul on siis näha, et bakteril on oma DI-plasmiid, kuhu sisse saab viia vajaliku geeni ja siis see geen viiakse taime edasi. Ja kui nendest õnnestunud rakkudest kasvatada uus taim, siis kõikidesse on see vajalik geen viidud. Aga nüüd on olemas ka veel täpsem meetod selle jaoks, mis on siis CRISPR-Cas9. Et sellega saab määrata isegi täpselt, kuhu see uus geen võiks minna. Ja kui see õnnestub täpselt õigesti, on võimalik selle abil teha isegi ühe nukleotiidiseid väga täpseid muudatusi. Et see on kindlasti täpsem kui mis iganes muu meetod sordiaretuses. Et seda järjestust, et siis töötab niimoodi, et see järjestus, mis seondub genoomis õige kohaga, seda on võimalik disainida vastavalt vajadusele. Ja siis edasi on võimalik sinna kas midagi lisada või sealt midagi eemaldada. Noh, et iga meetodiga kaasnevad ka võimalikud vead ja tihti tundub inimestele kogu see asi nii ebakindel, et kas me ikka tahame, et teadlased millegi nii ebakindlaga tegelevad. Ma olen välja toonud mõned tüüpilisemad vead, mis võivad tekkida. Et kui see DNA, mida lisatakse, siseneb vigaselt, sel juhul see tunnus ei kandu üle ja selline taim praagitakse välja. Sest isegi selle geneetilise muundamisega igal juhul kaasneb ka traditsioonilise sordiaretuse selektsioon. Et see ei ole niimoodi, et keegi laboris teeb valmis ja paiskab kohe müüki. Seda kontrollitakse ikka väga põhjalikult, kas õnnestus see, mida üritati teha ja mis võimalikke muid tagajärgi sellel oli. Nii. Teine viga, mis võib juhtuda, on siis, kui see DNA kogemata lisandub mitmesse kohta. See võib tähendada seda, et see tunnus on hiljem väga ebastabiilne ja sel puhul ka selline taim praagitakse välja. Või mis saab siis, kui see geen, mis lisatakse, tegelikult siseneb kogemata väga vajaliku geeni ja lõhub millegi olulise ära. Et ka sel juhul see praagitakse välja ja selline asi turule ei jõua. Nii. Või kui toimuvad ootamatud interaktsioonid geenide vahel ja miski, mis lisati, mõjutab midagi hoopis kolmandat, ka sel juhul see tavaliselt selgub, kui see on midagi head, siis on väga tore, kui see on halb, siis see praagitakse välja. Aga oluline kõige selle juures on see, et kuigi iga meetod, mis üldse maailmas on välja mõeldud, sisaldab mingisugust ebamäärasust, on see väga täpne võrreldes igasuguste alternatiividega. Ja siin ma näitan ka ühte näidet, mis tänapäeval, mis tundub inimestele palju turvalisem. Ehk siis siin pildil see tumedate ilusate marjadega taim on viirpihlakas granatnaja. See on paljudes Eesti koduaedades ja need marjad on päris maitsvad.
sellest tehakse ka mahla, aga mille peale inimesed tavaliselt ei mõtle ja mis inimesi ka ei hirmuta, on see, et tema esivanemateks on harilik pihlakas ja verev viirpuu. Need ei ole omavahel ristuvad, looduslikult ristuvad liigid ja kui need omavahel ristata, siis mitte keegi ei tea, missugused kombinatsioonid kõikidest kümnetest tuhandetest geenidest võivad tekkida. Ja midagi ei juhtu. Selles mõttes, et need marjad on päris maitsvad. Ma ei ole kuulnud, et see oleks kellelegi midagi halba tekitanud ja see ei ole oluline põhjus muretsemiseks. Samamoodi nagu ei ole oluline põhjus muretsemiseks, kui viiakse kuhugi taime üks ainus geen. Ehk siis võrreldes traditsioonilise sordiaretusega on ristamine ja selline üksiku geeni üleviimine vajalikud täiesti erinevates olukordades. Kui on vaja saada uute omadustega sorti, siis on vajalik ristata, muuta võimalikult palju ja vaadata, kus õnnestus ja kus mitte. Aga kui eesmärk on üle viia üks ainus geen, siis traditsiooniline sordiaretus ilma geneetilise muundamiseta on väga ebaefektiivne. Nimelt, iga kord, kui ristatakse, siis muutub ära pool genoomist. Ja kui meil on näiteks üks sort, mis on väga heade omadustega ja teine sort, millel on üks ainus väga hea geen ja me ristame nad omavahel, siis esimese hooga on pooled geenidest välja vahetatud. Siis me võime hakata tagasi ristama ja ristata jälle selle hea sordiga, kuni me saame midagi, mida me saame kasutada. Ja sel puhul 10–12 aastat hiljem on meil selline sort, millel piisavalt palju häid geene on taastatud, aga see üks geen on jätkuvalt lisatud. Samas kui kindlasti jääb alles ka neid piirkondi, mida ei ole võimalik välja ristata. Teise meetodiga oleks võimalik see geen viia üsna puhtalt, lihtsalt vajalik lõik sinna taime. Nii, räägime lähemalt ka sojast. Ehk siis soja genoom on sekveneeritud ja soja genoom on 1,1 miljardit DNA aluspaari ja sisaldab 46 430 geeni. Kuna tal on juhtunud 2 korral selline DNA kahekordistumine, siis on 75% soja geenidest mitmekoopiana. Nii, järelikult, kui soja genoomis muudetakse näiteks 1000 nukleotiidi, moodustab see ainult 0,00009% soja genoomist. See on üliväike osa. Ja selles seaduslikus definitsioonis öeldud sõnastus, et kus on pärilikust tegureid muudetud viisil, mis ei ole looduslikul teel võimalik, tegelikult natuke eksitav, sellepärast, et kõik need meetodid, CRISPR-Cas, Agrobacter ja väga paljud teised ongi pärit loodusest, kopeeritud. Näiteks maguskartul, mille puhul teadlased on avastanud, et maguskartuli selle söödava osa areng sõltuski agrobakterite tehtud ülekandest. Ehk siis kõikidest maguskartulitest on leitud sellesama agrobakteri järjestusi. Nii. Sojal on geneetilisel muundamisel on väga hea potentsiaal. Sellega saaks teha toitainete rikkamat sojauba, stressitaluvamat, viirusresistentsust saab lisada nende meetoditega, kahjurikindlust saab parandada ja see võimaluste arv on lõpmatu. Mul ei ole võimalik kõike ette lugeda, mida oleks võimalik teha, kui geneetiline muundamine oleks põhimõtteliselt lubatud. Aga sellega on võimalik ka parandada vigaseid geene ja lõhkuda neid geene, mis annavad sellele halvad omadused. Näiteks üks uuem arendus
selles valdkonnas on DuPonti välja töötatud suurema oleiinhappe sisaldusega soojauba, mille puhul, et kui see on siis harilik soojauba ja selle õlide sisaldus, siis see on see nende uus GMO ja nende enda reklaamteksti järgi on see aretus olnud selleks, et töödeldud soojauba sisaldaks vähem transrasvu. Nii, reaalsus, me just rääkisin teile potentsiaalist ja mida kõike on võimalik, aga reaalsus kahjuks on natukene nukker. Et siin helesinise joonega, ma loodan, et tahapoole on näha herbitsiidi tolerantsed sojaoad USA-s. Ehk siis siin algab see graafik 96. aastast ja see viimane on nüüd 2011 ja selle ajaga on plahvatuslikult kasvanud just nimelt herbitsiidi tolerantsete sojaubade kasvatus. Nii. Herbitsiidi tolerantsus on selline omadus, kus seda taime ennast on võimalik pritsida glüfosaati sisaldava preparaadiga ja see GMO, mis sisaldab seda tolerantsust, jääb ellu. Et siin on siis näited pritsitud taimedest, et juhul, kui nad on tolerantsed, siis ei juhtu midagi, aga kui nad ei ole tolerantsed, siis nad surevad ära. Ja siin on näidatud põld, kus on need põllu peal kasvavad taimed ja kõik umbrohi, mis seal vahel on glüfosaadiga üle pritsitud ja umbrohi on surnud. Et kahjuks glüfosaadi puhul on ka viiteid kirjanduses sellele, et ta pärsib mügarbakterite kasvu ja pärsib lämmastiku sidumist seeläbi. Ja lisaks on ka leitud seda, et geneetiliselt muundatud herbitsiidi tolerantsed sojad, mis on korjatud Iowa piirkonnast USA-st, sisaldavad ka glüfosaadi ja selle laguprodukti amba jääke. Ja see ei ole loomulikult hea asi, aga ma rõhutan seda, et kui glüfosaadi jäägid ja selle kasutus ei meeldi, siis tasub tegeleda just sellega, ehk siis protesteerida pigem taimekaitsevahendeid kui et GMO-d. Ehk siis kui neid samu geneetiliselt muundatud soja taimi oleks kasvatatud ilma glüfosaati kasutamata, siis ilmselgelt neid jääke ei oleks ja teiseks nad ei erineks peaaegu et mitte millegi suhtes tavalistest tavapõllumajanduslikult kasvatatud taimedest. Nii, ehk siis ma võtan kokku, et geneetiline muundamine on meetod, millega saab teha palju head, aga kahjuks turule ei ole jõudnud neid GMO-sid, mis on suunatud just nimelt tarbijale. Et uute GMO-de turule toomine nende suurte regulatsioonide tõttu maksab umbes $100 miljonit USA dollarit. Sellist raha ei ole väikestel sordiaretajatel ja ei ole ka keskmistel. Seda ei ole ei ülikoolidel ega muudel taolistel organisatsioonidel. Seda raha on ainult väga suurtel korporatsioonidel ja seetõttu on kogu see asi üles ehitatud pigem kasumile, kui et inimeste tervisele. Ja selle lahendus ei ole mitte võidelda rohkem geneetiliselt muundatud organismide vastu, vaid lahendus on just nimelt vähendada neid regulatsioone selleks, et mitte ainult halvad näited, vaid ka head näited sellest meetodist võiksid jõuda tarbijani. Aitäh!